J'ai défait mes yeux, regard par regard, balayé la paille, enlevé les poutres. J'ai défait mes yeux, coup d'œil par coup d'œil, brisé les œillères qui me cachaient la vérité. J'ai défait mes gestes, touché par touché, apaisé mes mains, repensé mes coups, j'ai défait mes gestes, caresse par caresse, j'ai soigné ma tendresse, diminué par tant d'oppression, j'ai défait ma tête, image par image, j'ai lavé ma mémoire, vidé mes secrets. Les mariages, les colères, les grands-mères aussi et les cœurs dans le vif, c'est ton pays. Les cloches dans les clochers, les 80 comptés, les 50 000 écoles et l'or dessous le sol, les villes qui commencent, celles qui continuent avec toi par-dessus, et les siècles qui naissent au fond des nuls. Tu te lèveras tôt,
mettre à ton capot. Et tu iras dehors. Ça commence au fond du lac brûlé, alentour du 8 ou 10 de mai. La mort à longue manche, vêtue d'écume blanche, fait rouler le billot pour que tombe Silvio. Elle, lui, l'on se déperde des morceaux d'arc-en-ciel pour lui crever les yeux et le briser en deux. Silvio danse et se déhanche comme les dimanches, les soirs de chance, remoudure, plancher qui roule, parfum qui saoule, veste debout. Tauvette Silvio Morin et fait les deux mains guides. Sweeney, le gros Kévillon, Vincent, le père Cousineau, Morel et la douceur, Albert Lebrun aussi, Duprat et puis la robe, le fait des Charbonneaux, tous plus Macmillan, Macpherson et Séguin, Malouin, Aurel Brière, Tourmaline et Nicolas, Trois Pouces et puis Morel et puis Camille Rivard, Philippien et le Pouc, qu'on ne voit pas ici.